Rituko ria 20 ri'omotienyi o kabere omwaka bwe chilifu ibere 25, rituko ria Arihamis, ekero twatigairie namatuko atano atatoka, erio omotienyi o kabere onyare koera. Ekionga chinsa isano na ibere ase enchera y'obweng'e, inche Catherine Nyabuga korwa ase ensemo eria y'ebimanyerero, etore nere Wilson Makori, kaba naintwe goika omoerio, erio tokomanya buna narere eri aatekire korwa ime na isiko y'orogongo rwa Gusii. Abarandia korwa chikanisa ao ao ime y'ecounty ya Kisii amo n'ecounty eria ya Nyamira, abarai korwa ecounty eria ya Nyamira naboigo nabateria korwa Gusii, bakoragwa nomogavana bw'ecounty ya Nyamira omosike Amos Nyaribo, Negati y'abarai baria baikeranire ase omoyega bw'okoyesabera ekaunti ya Nyamira, omoyega orache gokorekana ase egetii gia Sironga. Simeon Mabeya ako wapi? Simeon Mabeya, tafadhali ndugu Simeon, tuweze kuharakisha kidogo. Viongozi wetu wa kanisa mliofika hapa, viongozi wa serikali, asante kabisa ndugu wananchi. Wakati wowote kutoka sasa atakuwa na jimbui. Kwa hivyo ndugu wananchi, wakati wowote kutoka sasa watakuwa wanafika katika uwanja huu. Ndugu Mabea, karibishwa kabisa na viongozi wetu wa kanisa. Shangwe na vigelegele uwanja mzima, shangwe na vigelegele, ndugu wananchi, karibu katika uwanja huu wa Sironga. Theme yetu ya siku ya leo ikiwa ni Church on the Knees, jambo ambalo linaongozwa mchungaji mstaafu mzee Pastor Oindi Joshua. Mwanche omorigere togosika bosio korwa ase ensemo eria y'obochenu nigo ete ekomiti eria etenenerete ensemo y'obochenu ase ebunge, boigo nababwatani korwa ase ewizara eria y'obochenu bemurunganeirie okoenana gwe chibesa gochia ase ewizara eyio kera omwaka ase batebire nigo okoenana okwo gwe chibesa kogendererete gokea koreng'ana nabarabwo oko koreng'ana nabarabwo nigo egetambo keria ekio kerache koremaria esector eyio y'obochenu. What we were trying to do is to map out in matters human resource the core HRH that is needed, um, the, the core commodities that are needed, again the, digi- the data uh, um, compartment, because you know they used to also have patients' data. Underfunding of the salary budget in the sagas, particularly in referral hospitals, coupled with the establishment of the new specialized hospitals, means that there is need to increase funding to employ and retain health workers. The recent challenges of the U.S. government funding re- require the government to intervene to sustain the provisions of the healthcare service in the country. We therefore commit to utilize the resources for the provisions of quality healthcare services to the public. Lastly, Chair and honorable members, I thank this honorable committee for granting us the opportunity to present our priorities, budget estimates, and request for additional funding. As supporting additional funding, I look forward to your continued cordial work, working relations report that is, discuss, is being discussed. Is a report that uh, our technical teams have reviewed and submitted an impact assessment report that uh, the freezing or the suspension of funding by the U.S. government will impact our healthcare system. Mwanche omorigereria omowaziri otenenerete ebiombe gose chisacos minsi ya Kenya omosike Wycliffe Oparanya nigo aenekeria abakenya baria babegete chibesa chiabo gose baria bagachete chibesa chiabo ase chisacco buna eserekari nigo erache koenekia obogachi obuya naboigo okorendwa gwe chibesa echio tichisi tichiri gosiria gochirwa ase ebiombe ebio. The government is implementing decisive measures. to address financial mismanagement. Individual found culpable will be held accountable through the appropriate legal and administrative frameworks. Last week, I submitted a forensic audit report on financial mismanagement at KUSCCO to the security agencies and investigations are already underway. And as you are aware, those who are apprehended and are suspected to have been involved will appear before court today. Moving forward, similar measures will be taken against any cooperative leaders who misappropriate, misappropriate or mismanage members' funds. Let me clear this will no longer be tolerated. The recent challenges at KUSCCO serve as a stark reminder of the importance of robust governance, stringent internal controls, and sound financial management. As you are aware, KUSCCO is owned by you. Majority of you, you are shareholders within KUSCCO. Let me assure you that the government is committed to ensuring that KUSCCO is revived. Because as a movement, you need a strong voice. Mwanche omorigereria omonogeri bw'ebunge enene omosike Moses Masika Wetangula nigo aenekeire abakenya gose nigo aboririe abakenya batige komochecheria omosike Raila Amolo Odinga ase amachibu arikia ase okorigia obonyakerogo bw'ekiombe keria kia AUC. Ase atebire amachibu Kenya yarikia gose okobua kwa Raila tikori gochi koremaria amagenderero ase ense ya Kenya. Political realization and camaraderie, and above all the realization that Kenya needs all of us to contribute towards the betterment of the people of Kenya between His Excellency the President and Right Honorable Raila Odinga is not founded on quicksand. It's a solid engagement that is going to make this country move forward. You know, we go to elections. Elections, when they come, anybody can contest. After elections, these leaders have shown the country that that contest was to choose a leader. Upon choosing a leader, we close our ranks, we come together, and we look at the future of our country and how to better the lot of its people. We want social transformation in Kenya. We want Kenyans to live better tomorrow than they are today, and that is the prayer of everybody. Togosika bosio nigo omogavana bw'ekaunti ya Tharaka Nithi omosike Muthomi Njuki aenekeire abanto korwa ekaunti yaye baria berikire na omoroberi o SHA buna nigo barache konyora obobweni bwa bosa ase chinyagitari. Muthomi oyio boigo ore omonyakerogo ase ekamati y'obochenu ase ekiombe kia abagavana nigo aborie abakenya bonsi kwerikia na omoroberi oyio SHA eri konyora obokoreri bwa obochenu. Nashukuru wakaaji wa Tharaka Nithi kwa sababu ya kujisajili, kujisajili kujiandikisha kwa SHA. Tangu hii mfumo ya SHA ianze, watu ambao wamejiandikisha kwa SHA ni watu 123,486 na kulingana na idadi yetu ya wale watu ambaye kwa kwa records wakaaji wa Tharaka Nithi 463,000, hiyo ni 27%. Katika Tharaka Nithi kuna ugumu watu kwamba waelewi hii SHA inafanya namna gani, na nimetoa maagizo tatu leo. Agizo ya kwanza ni kwamba mtu yoyote ambaye amejiandikisha SHA katika hospitali zetu za dispensary ambaye inaitwa level 2 na hospitali zetu za all center, isipokuwa kama unakuwa admitted, kama umejiandikisha peke yake hata bila kulipa, hiyo unapata huduma ya ya bure, free of charge katika hizo dispensary. Kama umejiandikisha ni bure, na ni vizuri niseme hapa, kama hujaandikisha SHA katika Tharaka Nithi County na ukienda pale kwa hospitali usitaki kuandikisha, tafadhali utahudumiwa. Kwa sababu wewe ambao hutaki kujulikana, wewe ni nani? Kwa hivyo jiandikishe ndio upate huduma ya nini? Ya bure. Dispensary na health center. Wale ambao walikuwa wamepotea katika level 5 yetu, level 4 yetu na level 5, hospitali ya Kibonga, hospitali ya Marimanti, hospitali ya Magutuni, hospitali ya Chuka. Mimi nimesema kama umejiandikisha SHA na mbeleni ulikuwa unaenda hapo unaambiwa ulipe pesa ingine, nimesema leo kama gavana wa Tharaka Nithi, kama umejiandikisha SHA na ukalipa ile system imebuka ulipe, hakuna pesa ingine utalipa katika hospitali ya Marimanti, hospitali ya Kibonga, hospitali ya Chuka na hospitali ya Magutuni. Utakuwa treated free of charge. Bora umefanya nini? Hata kama ulienda jana ukalipishwa ingine ukaambiwa ni extra, saa hii hakuna extra. Kama unapigwa picha, unafanyiwa dialysis, kitu yote unafanyiwa, bora umelipa ile pesa sisi imekwambia ulipe, utapata treatment ya nini ya bure. Hiyo ni muhimu sana, ndio watu wasije kupotea wakisema wanalipishwa. Kitu inaitwa revenue katika Tharaka Nithi, kama ni hospitali ama ni sokoni, hakuna pahali tunakubalia mtu kuchukua pesa taslimu. Hakuna mfanyikazi wa kaunti anaruhusiwa kuchukua pesa taslimu. Unalipa system ile inaitwa cashless. Kama wewe mwananchi, inakupatia SMS yako ama unapewa receipt kwa sababu umelipa na system. Mwanche omorigereria na omogavana bw'ekaunti ya Nyeri omosike Mutahi Kahiga nere niga asabire ase niga asabire okwabera korwa ase egesaku keria kia Abamasai eye magega yere gokora chingwana echi chiarorokana buna nogochecheria naboigo gosekerera okweboyia kwa Abamasai. Tumekuja ndio tukaweza kurekebisha makosa ambayo yalitokea katika mazungumzo ambayo yalikuwa katika mazishi kule Laikipia. Ikawa pia ishara ambayo unaniona nimevaa siku ya leo kuonyesha kwamba mimi sijaweza kudhihaki, sijaweza weza kudharau, sijaweza kuchukia mavazi ya Kimaa na ninayapenda. Ni vile tu katika harakati saa zingine pengine tunatereza katika mazungumzo. Sisi katika Laikipia tunakaa jamii moja ndugu na danda, jamii ya Masai, jamii ya Wasamburu, jamii ya Turkana, jamii ya Wakalenjin, jamii zote ziko pale na hayo inaweza kuleta utenganisho katika jamii zetu, na kwa hivyo ndio unaona Laikipia tumekuja kwa wingi kama viongozi ndio tuweze kusikiliza na kuomba msamaha on behalf ya gavana wetu Nyeri. Nimefurahi sana kwamba wazee wa jamii zetu zote mbili, jamii ya Maa na jamii ya Wakikuyu, wameongea kwa njia ya mila na wakatengeneza hiyo kosa, kwa sababu hatutaki kutokee shida kati ya jamii hizi mbili ambazo ni majirani, marafiki na ni mashemeji. Tuko na wazee wa Kikuyu wale wako hapa wasikie hukuwa na kitu nyuma ya vile ulisema. Na sasa nitaita baba yake mdogo kuliko mimi amuite Bwana mishoru yiok Enkai olosho olotii nkera netii Ithanie na nĩguo tũikare twendaine naguo ũrũmwe na wendani rĩ ũgacĩre gatagatĩ ka Maathai na Agĩkũyũ. Thai thathaiya Ngai thayũ. Tũrothiĩ na mbere kũgũranĩra, tũrothiĩ na mbere gũceranĩra, tũrothiĩ na mbere gũkoragwo tũkĩhũra biacara. Omorigereria togochi gokorera nigo bono abawakilishi be chiwodi gose aba MCA barure okoboria gochia ase serikali enene komenta emeshahara yabo nabo igo kobachia allowances echio chirachi gotenenera ebikaro biabo koreng'ana naboro nigo bagosereire gochi gotenenia ebikaro biabo onye serikali teri gochi goikerania egati ya magani abo ayo yabaire korende omoseneta bwe county ya Nairobi omosike Edwin Sifuna n'omugavana bwe county ya Murang'a omosike Irungu Kang'ata abo bainga ase ebikaro ebikare ebio nigo batebire nigo barache kobwatesia aba MC abwo koenekia buna amagani ayio abo ngoikeranigwa are neserekari. Even as much as we are agitating, please ensure that the issues that are affecting our county assembly as a whole. We are not happy. We are struggling to meet our daily needs and the needs of our people. Wekeni Ward Development Fund kwa katiba ama namna gani members? Na wakati huo mweke mpaka affirmative action, kuwe na ward fund na affirmative action. We need a budget of our own. We need to manage our own money. Additionally, we call upon the head of state and the Senate to fast-track measures ensuring county assemblies' financial autonomy, which remains compromised by overreach from county executives. You can count on the senator for Nairobi to ensure that that bill passes. And I speak this in my capacity, both as a senator of Nairobi, as a deputy whip of the minority in the Senate, and most importantly, the Secretary General of ODM. But I have given them the promise that when I participate in those meetings, I will speak and bring their viewpoint in those meetings. Omwanche omorigereria goikera iga buna ngochia goikeria omoerio bw'ekionga chinsa isano na ibere ase enchera y'oboing'a omoerio, korende ngotebia buna ayio amo nayande amange ninchi gokoyaretera chikoraga chinsa ikomi ase enchera y'oboing'a inche Catherine Nyaboga, Wilson Makori nere twabwaterana korwa ase ensemo eria emanyire, korende twakote ng'a tosukare okoba ase ekagetari egetambe, ndoche buna DJ Reels mambo mbaya oikire ime y'estudio eria ache gokoira ase omoroberi o Vibes on Vibes omoroberi o burudani. Bye bye twaumerane chigoika chinsa echi ikomi. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echirangi echiga nigo chire chi'ebirengo ao ao buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike riria ria gati-gati goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganerie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'ane eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 01111615 00 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television, ekeonga kiamamogusii. Chuo cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option, ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate katika electrical installation. Pia wana vitengo zaidi katika kosi hii, mechanical engineering, ambapo ufunzwa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi, hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design, ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied Science, Global Studies wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita moja tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Miruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HELB. Wana safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getemba Television, Ekeonga, Kiamamogusi. Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills eyio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigauges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doomerang, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23, mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabwate iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television, ekeonga kiamamogusii. HK International Medical Center nenyagitari enene yachire nkuma ime y'omochie obosongo eyio egotumeka chimashini chinkong'u ase okomoreka amarwaire ao ao na gokoa obogwenia goetera ase amariogo arosirie korwa ase emete. Nigo bakobwenia amarwaire buna esukari, ogoaka igoro kw'amanyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, Chinyigo, emechando ye chinguru chi'abagaaka, obogomba, gati y'ayande amange. Inche nomonyagitari Irene Kemuma Obanyi.